Halo teman-teman, Om Puter di sini. Kali ini saya akan tunjukkan bagaimana caranya kita bisa mencari sound effect atau sound klip suara yang bisa kita dapatkan gratisan untuk bikin game. Misalnya kan kita bikin game tembak-tembakan ini ya. Saya ingin mencari suara tembakan door gitu. Ketika kita nekan tombol fire, saya ingin mendengar suara tembakan. Nah, kita bisa cari di sini guys, di website yang namanya freesound.org. Kita tinggal login, daftar dulu kalau belum punya akun, gratis kok. Cuma nanti kalau bisa kalian bisa donasi ke website ini karena kita kan download file-file audio dengan gratis. Kalau nggak donasi juga nggak apa-apa. Misalnya kita akan cari suara fire. Ini bullet hit, ini bukan ini ya, gun gitu. Carinya kita gunshot. Nah, coba. Ini oke guys suaranya guys. Nah, tinggal kita klik ini audionya, kita download. Saya akan download dia ke sini ya guys. Saya akan bikin folder audios. Nah, terus kita akan download dia di sini. Saya copy pathnya, download, dan lokasinya ke salah. Saya download di mana tadi? Salah guys. Kok formatnya AIFF? Inilah. Ini saya cut, terus ke sini paste. Sebentar ya. Ini kan formatnya AIFF. Saya mau simple saja formatnya, yang bagus formatnya untuk Unity itu MP3 atau WAV. Ini saya convert dulu guys pakai converter online. Nanti kita bisa cari converter online, kita convert file audio ini menjadi file MP3. Oke, itu dia saya kenalkan website freesound.org untuk cari sound clip buat bikin game. Terima kasih sudah nonton, nanti saya lanjutin di video berikutnya.